Pamiarsa, Kapolres Badung AKBP Leo Dedi Deprentes tedun nureksain kawentenan SPBU Kapal nglanturang indik uger-uger numah solar subsidi ngangge QR code. Panureksain inucap antuk nglimbakang uji coba pembelian jenis BBM tertentu utawi JBT subsidi solar ring Bali. Kapolres Badung AKBP Leo Dedi Depretes maosang, paiketan dane nglaksanayang panureksan ring silih tunggil SPBU ring kawentenan wilayah hukum Polres Badung, inggih punika ring SPBU Kapal. Santukan SPBU Kapal akeh kalintangin olih palinggihan sane rauh saking Jawi wiadin Nusa Tenggara Barat. Panureksain inucap kamargiang, risampun mamargi ring lelima kabupaten kota ring Bali, inggih punika Kota Denpasar, Kabupaten Badung, Kabupaten Gianyar, Kabupaten Tabanan, saha Kabupaten Bangli, sane sampun ngamargiang uji coba tahap kapertama full cycle BBM subsidi soroh solar. Numbas bahan bakar minyak utawi BBM soroh solar subsidi ring stasiun pengisian bahan bakar SPBU patut ngangge QR code. Ring sajeroning mastikayang program inucap mamargi becik, Kapolres Badung nureksain langsung ring kawentenan SPBU tur ngajantenang panumbasan solar subsidi sampun ngangge scan barcode. Napi malih ring wilayah hukum Polres Badung wenten 21 SPBU. Punika mawinan paiketan dane nguduhang para kapolsek antuk nureksain SPBU ring wewidangan soang-soang. Jadi, terkait program pemerintah, adanya pemberian barcode bagi masyarakat yang memperoleh subsidi solar. Jadi, harga subsidi solar 6.800 ya. Di luar masyarakat yang tidak memiliki barcode, maka dia menggunakan seperti biasa 20 liter maksimal. 20 liter maksimal. Tapi kita memastikan hari ini adalah hari pertama untuk uji coba di wilayah Badung, khususnya di wilayah hukum Polres Badung terdapat kurang lebih 21 SPBU. Dan ini salah satu tempat lokasi yang paling sering dilintasi dan banyak masyarakat mengisi karena ini jalur lintas trans yang dilewati oleh kendaraan-kendaraan besar dari Jawa ya maupun dari NTT. Lianan punika, pangupaya puniki matetujon ring sajeroning mastikayang pasokan solar sida mamargi antar tur nenten nglintangin galahnyane ring SPBU. Rai Suantara, Bali TV.